A cunglei kan relmi cacang ah khan cuti cawnpiaknak dang thawngṭha dang a chimmi hna cu vanmi an si zongah kanmah kan si zongah chiat si ko seh tiah a ti i a bia fak ngaingai. Asiahcun nihin ah Biakam Thar chan Khrihfabu chan ah nawlbia zulh a hau ti bantuk, cun cuapar tan a hau ti bantuk, Sabbath ulh a hau ti bantuk pawl kan i ti ṭhanmi, kan i forh ṭhanmi, kan i fial ṭhanmi hi chiatserh awk tlak tiang ma ṭihnungmi ṭihnungmi a si. Oh, hi bantuk cawnpiaknak hi a tam deuh cu khamhnak a fiang lomi cawnpiaknak hi a si deuh i velngeihnak thawngṭha biatak a fiang takmi hna nih cun an chim tuk lai lo i hi bantuk cuar nawlbia zulh a hau, Sabbath ulh a hau ti bantuk le hi Galati chung i a ummi tuahnak le velngeihnak fonh i phungchimtu paohpaoh hi a tam deuh cu ai fiang lomi an si. Cucaah cun Baibal nih chiat seh a timi hi an cungah tling ko lai. Cu chiatnak cu Baibal nih zei chiatnak dah a si ti kha a chim lo i piangthar lo an si caah cu chiatserhnak cu cungah tlun hrimhrim kha a hau ko ti keimah nih cun ka hmuh ko. Paul hi a bia fak ngaingai. E phungchimnak zongah ka chim tawnmi cu Paul hi Hakha ra sehlaw biakinn tampi ah hin pulpit a ting lo hrimhrim a tin ka thi a vun thak tuk mi cu Hakhan Paul ra tlung selaw pulpit an pek lai lo ning hi amak taktak si ho nih na pulpit an pek lai lo tiah cun khoimaw biakinn ṭha deuh phundang an ruat lo kanmah zong cu kan biakinn a ṭha pah ve ko i biakinn ṭha deuh biakinn pipuam deuh a ngeimi hna le bang nih cun an onh lo kho men tinak hi a caan ah cun ka ruat. Zeicahtiah cun Paul nih a chimmi thawngṭha hi le Lairam pastor te le evangelist tam deuh nih kan chimmi hi ai lo hrimhrim lo i zeitu hi dah kan chim deuh ti cun Paul nih a dohmi thawngṭha, Paul nih thawngṭha dang a timi deuh hi Laimi tam deuh nih kan chimmi si caah Paul hi Lairam ah ra selaw thawngṭha chim tampi ai timi hna hi chiat a kan serh ve ko hnga ti khi voi tampi ka chim. Ei zanuang na Paul nih hin chiatserh biafang ti tiang a hman tiah cun zumlotu kha a piangthar rih lomi hna an pianthar khawhnak hnga ding caah cun thawngṭha dik tak lawnglawng kha a biapimi si caah a fawinak in thawngṭha deu a chimtu hna cu mithattu an si. Mihrawktu a fawinak in mi mit a huptu an si caah khan minung tampi an thih hlan tu ah anmah pawl tu hi va thi hmasa hna seh, va pul hmasa hna seh tiin midang mipi zawn ruah ah khan thawngṭha dang a chimmi hna kha biafak taktak in a tinak a ruang a si. Nihin ah Sabbath ulh a fialmi hna le cuarpar tan a fialmi hna le cun na thur lai kha na tuah awk si tiah tuahsernak kan dinfelnak ram i mipi a hruaimi paohpaoh hi Paul nih chiat a serh dingmi thawngṭha chimtu lawngte kan si hrimhrim hnga ti hi a tawinak in vun chim ka duhmi si. Paul nih chiat a serh chiat va si hna seh timi cu khi zum mipi vialte ril kilvennak le runvennak caah a hmanmi biafang a si ti hi vun chim ka duhmi a si.